Tanoh han deuh. Ah, lam putong lôn susah buet ayam reuboh. Nyan keuh putong dari tanyoe dong likot keunan. Arah tanyoe woe, ui arah jak rusa. Putong ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Yang minat ikan saleh, silakan di-inbox ya, masih banyak, baru siap panen. Nah, ini ikan saleh ya. 1 kilo cuma 200.000 rupiah. 1 kilo 200.000 rupiah. Yang minat silahkan hubungi sebelum terlambat. Barang kehabisan, sebelum terlambat. Ini mana berat lé yang dia. Peuduek na-na undang. Yuk, bebas ni. Yuk tu. Oh no. Ni raya ni yang murkan. Tapi jangan ada apa. Tu. Kita tahu dah boh dah. Mari, gabus ni tu. Nah, yang ini ikan gabus. Oke, ya patah wi lulu dah. Hana guna, ya. Nyo, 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 yang ini. Ini yang super. Ini ada pating. Dek peuet on nak taboh nyoe ni, Bang. Nyoe plah raya kok nyoe. Yang minat silahkan dipesan. Ini harganya murah-murah, cuma 200.000 per kilogram. Maka jih habéh nyoe meunan jih. Hanya tambah li. Depu bagoe lewat nyoe. Nyoe geuh tadi nyoe ka nyang leumiek benda. Dua net teuk ka jeuet nyoe. Jeuet nyoe, Bang. Wah, bak sini teuk nyoe betah. Keu nyoe tujuan tu. Matang nang ka jeuet pada nang.